Беслӕны кӕлӕддзаг хӕдзӕртты цӕрджыты фӕнд кӕнынц ног цӕрӕн бынӕттӕм раивын. Программӕ сӕххӕст кӕндзысты ацы азы кӕронмӕ. Фатертӕ ныридӕгӕн арӕзт цӕуынц, ӕрцӕрдзысты дзы 48 бинойнаджы. Куыд цӕуынц куыстытӕ ӕмӕ цавӕр зындзинӕдтӕ ӕййафынц цӕрджытӕ, уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы хӕдзарыл ныр 90 азӕй фылдӕр цӕуы. Беслӕны Гагарины номыл уынджы дзы ахӕм цӕрӕнбынӕттӕ сты ӕхсӕз. Ис дзы 48 бинойнаджы. Хӕдзӕрттӕ рагӕй сты заууат уавӕры. Адӕм ӕппынӕдзух хъаст кӕнынц, дон сӕм кӕй нӕ фӕкӕлы, канализаци ӕмӕ хъармгӕнӕн системӕтӕ нывыл кӕй не сты, уый тыххӕй. Сӕ сӕртӕ нӕ бӕззынц хӕдзӕрттӕн, уымӕн ӕмӕ, значит, рагӕй ремонт не сты. Ӕмӕ дзы уарынтӕ куы рацӕуы, стыр уарынтӕ, науӕд дымгӕ, уӕд сӕ дымгӕ, значит, халы ӕмӕ афтӕмӕй хуылыдз мидӕмӕ бакӕлы. Вот, бирӕ хъӕндзинӕдтӕ ис хӕдзӕртты мидӕгӕй водопровод, электричество. Цалдӕр раны уыдис ахӕм хабар ӕмӕ ӕвзӕр электричествойы фӕдыл ӕрцыдис ӕбуалгъ хабӕрттӕ. Хӕдзар у хорз, аразынц ӕй тынг дзӕбӕх, зӕрдӕ ӕхсайнагӕй йӕм ницы ис, ӕмӕ дзы нӕ зӕрдӕ рухс у, адӕм тынг разы сты. Хӕдзӕрттӕ кӕлӕддзаг кӕй сты, уый тыххӕй сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ адӕмы ӕндӕр ран ӕрцӕрын кӕндзысты. Ног фатертӕ сын аразын райдыдтой. Ӕхсӕз фондзуӕладзыгон хӕдзары ӕрцӕрдзысты 48 бинойнаджы. Бӕстыхӕйттӕ ныридӕгӕн арӕзт цӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ. Нӕ куыстытӕ байдыдтам мартъийы мӕй ацы аз. Ӕртыккаг уӕладзыг байдыдтам аразын. Тагъд рӕстӕджы нӕ пълӕнтты ис ацы аз фӕуын. Самайдзыстӕм ӕй. Йӕ мидӕггаг куыстытӕ дӕр ацы аз фӕуыдзысты. Адӕм дӕр Хуыцауы фӕндвӕццӕгӕн ацы аз сӕ бынӕтты ссардзысты, сӕ бынӕтты ӕрцӕрдзысты, сӕ бынӕтты скувдзысты. Ацы аз программӕйы фӕлгӕты хъуамӕ ног цӕрӕнуӕттӕм раивтаиккой ӕрмӕстдӕр цыппар хӕдзары бинонты, фӕлӕ ссардтой уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. По этапу 2020 года 2002 азы пъланмӕ гӕсгӕ мах ног цӕрӕнуӕттӕм ивӕм Гагарины номыл уынджы цыппар кӕлӕддзаг хӕдзары цӕрджыты. Фӕлӕ нын 2002 фыццӕгӕм азӕн дӕр рахай кодтой уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Уымӕ гӕсгӕ ма сӕм бафтдзӕн ноджыдӕр дыууӕ хӕдзары. Ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтам ӕппӕт гӕххӕттытӕ дӕр, цӕмӕй ӕхсӕз хӕдзары цӕрджыты ног фатертӕм раивӕм. Хӕдзӕрттӕ хъуамӕ сцӕттӕ уой ацы азы кӕрон. Администрацийы куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй цӕрджытӕм исты фиппаинӕгтӕ куы уа, уӕд сӕм ӕнӕмӕнг ведомствӕйы ӕркӕсдзысты. Уый тыххӕй арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд кусӕг къорд дӕр. Айларты Эмилия, Томайты Алана, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.